Evet arkadaşlar şimdi evet şimdi gazaltı kaynama makinesinin elektronik olanı bu. Bilmeyenlere üretelim. Ben anlamını ben paylaşmıştım. Evet canlı. El sallayın. Kanatlarımdan bulun. Ön diye saçma şeyleri yapıyor. Ooo usta. Hiç gelmiyor. Oğlum niye Serhat böyle Kıl ne lan ne bağırıyorsun? Şey mi? Oğlum Serhat böyle ayarlayamıyor. 83 puan. Evet arkadaşlar. Makine 10 numara 5 yıldır. Allah 85. Bir kere de ben yapayım. 85 puan aldı. Bir dakika bir tane daha. 70'in üstünde geçiyor. Tamam. Yok abi siz bekliyoruz. Diğer alıp böyle lan. Onu tut da. Kafaya bak. Tamam. Şu an oraya bas. Şurada neturana kadar ayarlamadım. Net olsun bu diye. Şöyle gitsin Çoğu evde. Joe Emre. Evet. Şimdi Kaynağın adı arkadaşlar. elektrik kaynağı. Yok sen 5 tane. Elin altına. Aslında gazaltı kaynağı ama elektronik. Seferlerine. Oyun konsolu gibi bir şey. Adı? Ne lan? Ayarlayamıyorsun ya. Destekli mi abi? Gözlerimi açıyorum görmek için ama. Oğlum niye? Değişik oluyor maskeyle ya. Kanal gerçeklik gözlüğü. Kuş yapsana, kuş yapamıyor mu? O köpek la. Dönülere de. Ben neyce şeyler çıkıyor. Kaçalım, aha 79. Bir daha yapayım öyle son kez yapayım öyle. Yap tamam 2 tane yapayım. Nerede lan? Oğlum ben göremiyorum. Ha tamam. Evet, makine ürettik. O da yeteneği olan şey. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Orijinalde bunun tortu var. Şey var. Var mısın?